Deputadu bankada KHUNTO António Verdeal husu membru Asembleia Parlamentár labele haluha atu hakru'uk ba rejimentu Parlamentu Nasionál. Deputadu bankada KHUNTO António Verdeal deklara ida-ne'e iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 14, fulan Novembru, tinan 2022. Deputadu António Verdeal dehan, rejimentu Parlamentu ho ninia artigu 202 sai baze fundamentál órgaun soberania ne'e. Asembleia Parlamentár mós labele haluha katak ita-nia rejimentu Parlamentu iha nia artigu 202 ne'ebé sai hanesan baze fundamentál ba órgaun soberania daruak ida-ne'e. Ho nune'e, agora ha'u atu hatete katak ita agora daudaun ne'e em encruzilhada. Signifika katak ita iha persimpangan jalan. Tanba rejimentu Parlamentu Nasionál sei vigora hela. Presiza ita hotu hanoin katak iha duni uma demokrasia ida-ne'e, nu'udar deputadu 65, ita mak aprova orsamentu por programa. Rua, ita mós aprova lei enkuadramentu orsamentál. Agora, ita hasoru proposta lei númeru 46/5 Romeu quinta, kona-ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023, ho nia artigu 10 de'it. Iha parte seluk, deputadu bankada KHUNTO ne'e fó parabéns ba Komisaun C ba relatóriu tomak. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.